Саха төрүт күрэс көрүҥнэрэ улам кэҥээн сайдыыны ылаллар. Үс Хатыҥ ипподромугар Саха Республикатын ат үрдүттэн оҕонон ытыы бастакы кубогар күрэхтэһии сэргэхсэтиини үөскэттэ. Дьоһуннаах көрүҥү күрэхтэһии сүрүн судьуйата Петр Петрович Неустроев аан бастаан көҕүлээтэ. 2019 сыллаахха Башкирияҕа бараммын Борис Борисович Олесов тугунан били Олесовтуун бэлэмнэнэммит дьэ козел үрдүгэр эрчиллэммит Башкирияҕа ат үрдүттэн оҕонон ытыы күрэхтэһиитэ буолар диэн онно бара сылдьыбытым. Уонна онно бараммын отто ол бараммын бараммын дьэ ат үрдүгэр таххаммын ытан боруобалаан көрөммүн бараммын дьэ олох бу биһи сахалар даҕаны бу дьарык бу көрүҥүнэн олох дьарыктаныахпытын сөп эбит диэммин наһаа туохтаан кэлбитим. Ол кэлээт даҕаны дьэ ээ биһирээн кэлбитим. Олох биһирээн кэлбитим хайдах эрэ хаһан эрэ дөссө олох хааммытар баар быһыылаах то ох саа ат үрдүгэр таҕыстахха атыннык киһи чугустуйдуур олох. Федерация тэриллэн баран биир сыл иһигэр хамсатыылаах дьаһаллары ыытта. Тааттаҕа Манчаары оонньууларыгар көрдөрүүлээх күрэхтэһии буолбута. Монголияҕа Азия оонньууларыгар кыттыыны ыллылар. Онтон бу бастакы кубок күрэхтэһиитэ буолла. Бу көрүҥү Сахабыт сиригэр сайыннарарга диэн туруорса сылдьабыт, үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Оннуттан бу көрүҥ уостанан биһиэхэ сахаларга сөп түбэһэр. Бу көрүҥ биһиэхэ этэргэ олоҥхо эпоһыгар суруллубут күрэх буолар. Саха атыгар саха боотура оҕунан ытааһына диэн. Ол иһинтэн бу биһиэхэ хаамай чугас уонна биһиэхэ хаамай сөптөөх көрүҥ диэн сыаналыыбыт. Дьоннор хыстан киирэн барбыттара. Иннинэн бэйэбитигэр эмиэ сыта тура күн аайы күннэтэ сылдьан эрэбит толкуйдаан бу өссө кыратык күүһүрдэн, өссө кыратык улаатыннаран, өссө элбэх аты тутан, регулярно дьоннору бэлэмнээн бардахпытына бу көрүҥ биһиэхэ Хахара иһигэр буолбакка атын күрэхтэһиилэргэ эмиэ биһи спортсменнарбыт үрдүк ситиһиилэрин иһиктэр диэмит. Атынан сүүрдэн иһэн оҕонун ытыыга өрөспүүбүлүкэ бастакы кубогар икки көрүҥҥэ тыҥааһыннаах күрэхтэһиилэр түмүктэринэн эр дьоҥҥо Гаврил Александров Амма, Николай Эверестов Томпо, Евгения Новикова АГАТУ Импульс спорт кулууп кыайыылары ситистилэр. Ярослав Нинартович АГАТУ спорт кулууба, Николай Петров Үөһээ Бүлүү, Мария Камашева АГАТУ, Сардаана Жиркова Тулагы бириистээх миэстэлэргэ тигистилэр. Тааттаҕа көрдөрүүлээх Манчаары оонньууларыгар күрэхтэспит, Монголияҕа Азия оонньууларыгар боруонса мэтээли ылары ситиспит Гаврил Александров бу даһырыыга Федерация бастакы кубогар чочуллубут техникатын сатабылын көрдөрдө. Бүгүн оттон бу сырда 9 чаастан жеребий буолбута. Жеребийгэ иккиһинэн киирэр буолбутум уоннаттан атым эмиэ жеребийинэн тэһин үчүгэй ат түбэстэ. Бэт. Аттан тутулуктаах байла. Аттан тутулуктаах ат скороһын түргэн аһары түргэн оттон эмиэ холобура опыттаах буоллахха түргэн турдук. Онтон холобура хаҥа хайыһыдьа буоллахханаттан орто атынан дьарыктанар ордук. Бытаан атын эмиэ туох. Бириэмэҕэр тиийбэккин. Оччоҕо минус бараан. Очкоҕуттан эмиэ көҕүрэтэн биэрэллэр. Таппыт очкоҕут. Онтон түргэн атын быллаана табып таптын плюс өссө бириэмэҕэр эмиэ очко эбэн биэрэллэр. Хас сөкүндэ биирдэ очконан эбэн 14 сөкүндэнэн бу 9 метр уложись гынахтааххын. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин уонна Нам улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин дьаһалталарын өйөбүллэринэн уонна көмөлөрүнэн сир бэриллэн, эрчиллэр, бэлэмнэнэр туризм успуорт баазата тутуллан олоххо киллэрилиннэ. Түүр омук күрэхтэригэр кытталлар хахалар бааллар эбит, аттаахтар эбит диэн билиннэрдибит. Монголия курдук эргэ хахабыт ыччата баран миэстэҕэ тиксэн турар боҕунан ытыыга көрүҥнэргэ ат үрдүттэн оннуттан бүөт бүтүрүөбүс курдук бу энтузиаст дьоннор баар буоланнар ыччаттары дьарыктыыллар биһигини наһаа үөрдэр бу огонь чаһааһыгар диэри ат үрдүттэн түспэккэ оҕолору дьарыктыыр дьэрэ бу үрдээх улахан кэрэхсэбиллээх диэн этиэххэ наада. Саха төрүт культуратын сайыннарыынан тарҕатыынан дьарыктанар Ил Түмэн бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Александр Жирков сүбэ мунньах ыытта, ыытыллыбыт тэрээһин үлэлэри биһириирин биллэрдэ. Өбүгэлэрбит итинэн дьарыгырбыт көрүҥнэрэ. Аны ити биир өттүнэн ити сөргүтүллүөхтээх диэн. Иккиһинэн буоллаҕына, Туохтар көс омуктар Орто Азиялар сүрдээҕин сайыннаран эрэллэр ити көрүҥнэрин. Аны үсүһүнэн буоллаҕына уопсайынан оҕунан ытыы бу биһиэхэ сахаларга адьас төһө кыалларынан күүскэ сайдыах тустаах. Федерация кэскилэ киэҥ ат үрдүттэн оҕунан ытыы күрэстэрэ Манчаары оонньууларыгар уонна Олоҥхо ыһыаҕар ыытыллыахтара, бастыҥнар Россия уонна Азия күрэхтэһиилэригэр кыттыахтара. Ситиһии тосхойдун!